Һаумыһығыҙ. Башҡорт теленең синтаксис бүлегенең эртеүле ҡушма һөйләмдәр темаһында бер-береһенә формаль яҡтан оҡшаш эйәрсән һөйләм төрҙәре бар. Уларҙы бер-береһенән нисек айырырға? Уларҙы бер-береһе менән нисек бутамаҫҡа? Бөгөн һүҙ шул турала барасаҡ. Схемаларда күренеүенсә, тултырыусы эйәрсән һөйләм, ваҡыт эйәрсән һөйләм, сәбәп эйәрсән һөйләм баш һөйләмгә бер үк бәйләүсе сара, төбәү килеш ялғауы ярҙамында бәйләнеп килә. Миҫалдар ҡарап үтәйек. Таҡтала 3 һөйләм бирелгән. Беренсе һөйләм. Тәбиғәт күренеше үҙгәреүгә Миңлеғәли әллә ни иғтибар итмәне. Һөйләмдең грамматик нигеҙен билдәләйек. Нимә тәбиғәт күренеше? Был һөйләмдең эйәһе. Тәбиғәт күренеше нишләүгә, үҙгәреүгә? Был һөйләмдең хәбәре. Кем Миңлеғәли? Был һөйләмдең эйәһе. Миңлеғәли нишләмәне? İğtibar itməni. Bu һөйләмдең хәбәре. Хәҙер эйәрсән һөйләменән баш һөйләмдең сиктәрен билдәләйек. Баш һөйләм Миңлеғәли әллә ни иғтибар итмәне. Баш һөйләмдән эйәрсән һөйләмгә һорау биреп ҡарайыҡ. Иғтибар итмәне. Нимәгә? Тәбиғәт күренеше үҙгәреүгә. Был эйәрсән һөйләм. Эйәрсән һөйләм нимәгә һорауына яуап булып килгәс һәм баш һөйләмдән тултырыусы урынында килгәс, был тултырыусы эйәрсән һөйләмде эйәртеүле ҡушма һөйләм була. Хәҙер схемаһын ҡуяйыҡ. Тултырыусы эйәрсән һөйләм баш һөйләмгә төбәү килеш ялғауы ярҙамында бәйләнеп килгәндә, ике һөйләм араһында бер ниндәй ҙә тыныш билдәһе ҡуйылмай. Икенсе һөйләм. Гөлйөҙөмдөң хаты яҙылып бөтөүгә Хәмдиә ашығып килеп инде. Һөйләмдең грамматик нигеҙен билдәләйек. Нимәһе хаты? Был һөйләмдең эйәһе. Хаты нишләүгә, яҙылып бөтөүгә. Был һөйләмдең хәбәре. Кем Хәмдиә? Был һөйләмдең эйәһе. Хәмдиә ни эшләне? Килеп инде. Был һөйләмдең хәбәре. Баш һөйләм менән эйәрсән һөйләмдең сиктәрен билдәләйек. Баш һөйләм Хәмдиә ашығып килеп инде. Эйәрсән һөйләм Гөлйөҙөмдөң хаты яҙылып бөтөүгә. Баш һөйләмдән эйәрсән һөйләмгә һорау биреп ҡарайыҡ. Килеп инде. Ҡасан? Гөлйөҙөмдөң хаты яҙылып бөтөүгә. Тимәк, эйәрсән һөйләм ҡасан һорауына яуап булып килеп һәм эш хәлдең ваҡытын белдергәс, был ваҡыт эйәрсән һөйләмде эйәртеүле ҡушма һөйләм. Схемаһын төҙөйөк. Ваҡыт эйәрсән һөйләм баш һөйләмгә төбәк килеш ялғау ярҙамында бәйләнеп килгәндә, ике һөйләм араһында өтөр ҡуйыла. Өсөнсө һөйләм. Ауыл эргәһендәге баҫыуҙа эш гөрләгәнгә, халыҡ ысын күңелдән шатланды. Һөйләмдең грамматик нигеҙен билдәләйек. Нимә эш? Был һөйләмдең эйәһе. Эш нишләгәнгә, гөрләгәнгә. Был һөйләмдең хәбәре. Кем? Халыҡ. Был һөйләмдең эйәһе. Халыҡ нишләне? Шатланды. Был һөйләмдең хәбәре. Эйәрсән һөйләменән баш һөйләмдең сиктәрен табайыҡ. Баш һөйләм халыҡ ысын күңелдән шатланды. Эйәрсән һөйләм ауыл эргәһендәге баҫыуҙа эш гөрләгәнгә. Баш һөйләмдән эйәрсән һөйләмгә һорау биреп ҡарайыҡ. Шатланды. Ни өсөн? Ауыл эргәһендәге баҫыуҙа эш гөрләгәнгә. Эйәрсән һөйләм ни өсөн һорауына яуап булып килеп, һәм баш һөйләмдәге эш хәлдең сәбәбен белдергәс, был сәбәп эйәрсән һөйләмле эйәртеүле ҡушма һөйләм. Схемаһын төҙөйөк. Эйәрсән сәбәп һөйләм баш һөйләмгә төбәк килеш ялғауы ярҙамында бәйләнеп килгәндә, ике һөйләм араһында өтөр ҡуйыла. Шулай итеп, эйәрсән тултырыусы, ваҡыт, сәбәп һөйләмдә баш һөйләмгә төбәү килеш ялғауы ярҙамында бәйләнеп килгәндә,
Уларҙы бутамаҫ өсөн һөйләмдең мәғәнәһенән сығып, дөрөҫ итеп һорау ҡуйыу мотлаҡ. Киләһе дәрескә осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.